tournée exceptionnelle à travers le monde des Grands Bordeaux sera encore pour un vin de Saint-Émilion, le Château Angelus, Grand Cru classé. Die letzte Etappe auf unserer Reise durch die Welt der großen Bordeaux-Weine ist ein weiterer Cru von Saint-Émilion, Château Angelus, Grand Cru classé. Quand on arrive à Angelus, on est accueilli par le propriétaire en personne, Hubert de Boire de la Forest, toujours sur la brèche de l'aube au soir. Fort de son diplôme d'énologie, Hubert surveille lui-même la vinification de ses grands millésimes. Der Besucher wird auf Château Angelus in der Regel vom Besitzer persönlich empfangen. Hubert de Boire de la Forêt gesteht, wie ein praktischer Arzt stets präsent zu sein, um alles im Griff zu haben. Als ausgebildeter Diplom-Önologe überwacht er höchstpersönlich die Vinifizierung seiner großen Jahrgänge. Angelus compte 26 hectares d'un seul tenant, dont 24 hectares et demi classés. Une superficie exceptionnelle dans une région où les propriétés sont d'ordinaire plutôt exiguës. Château Angelus umfasst 26 zusammenhängende Hektar. Von diesem Terrain sind 24,5 Hektar klassifiziert. Eine ungewöhnlich große Fläche, wenn man bedenkt, dass die Weingüter dieser Region äußerst klein sind. Au domaine L'Angelus, les vendanges se font à la main et une attention particulière est apportée aux opérations de tri qui mobilisent un nombreux personnel. Auf Angelus erfolgt die Weinlese per Hand und eine besondere Aufmerksamkeit gilt den Auslesearbeiten, welche eine große Zahl von Erntehelfern mobilisieren. Au sortir du fouloir et grappoir, le mou est mis à macérer en cuve. Il y demeurera tout le temps de la fermentation alcoolique. Nachdem das Lesegut die Traubenmühle und die Abbeermaschine durchlaufen hat, wird die Maische in den Gärbottich gefüllt und bleibt dort bis zum Ende der alkoholischen Gärung. Château Angelus n'oublie pas la tradition. Pour célébrer la fin de la vendange, Hubert de Boire de la Forest invite tous ses vendangeurs à un repas de fête. Au menu, des bouteilles de Château Angelus naturellement, mais aussi l'incontournable entrecôte bordelaise grillée sur les sarments. Auf Château Angelus wird die Tradition nicht vergessen. Das Ende der Weinlese wird hier am letzten Abend mit einer großen Feier begangen. Hubert de Boire de la Forêt lädt bei dieser Gelegenheit alle Erntehelfer zu einem Festessen ein. Auf dem Menü stehen die Crus von Château Angelus und selbstverständlich das obligatorische, in der Glut des Rehbreisigs gegrillte Entrecôte bordelaise.